unang tangis to, las ni roha do sonari. Ima, adong sono si pasaton nami, do abangmu, do maka ito kan, do eda. Jadi molo petung songonon, ate na setipi sangge-sangge main na zaman sonari. Belas maruham dede, tuwa na mangaramoti hita sude, nang songoni keluarga muna. Mulai ate. Iya. Perbusik, naik pasahaton si Silenombo pasahaton. do, sitipi sangge-sangge. Alay mo lok pakorhon na belgadi. Iya. Sambil diringi musik, nagira-gira yang ibain. Iya. Ya kamu udah surat-surat nainan. Pasaha mado surat naik. Iya. Oras, oras, oras. Duduk di hamu raja nami.